wabarakatuhu. Keén asó Rohingya murubbi ekram ókkol? Allah gom raké bekkúnore. Ramadan mubarak. Ó Allah, enti kada foto dekílam, dekí dahá zadde foto dekílam. Foto yián sibi dóijjum ami. Théng dine mucáre lagai diyé dé ere. Mucáye hát diyé ere. Arkanor zobinor mazé Rohingya 11 tola maar fuaindóre mucáye hát diyé ere. Ar mucáye zottór mazé aiyóre dórer gai, hár gai. Toi íba lagai diyé dé ere. Dór há, Allaye tuáñrare háibolla more rizik banaiyé né, dóro hó, yián lagai diyé dé ere. Dec loti, hók loti, endilla gorí hók luwa foribó. Dai daiyore hók no fa. Daiyore hók no fa Rohingya ókkol. Dec bidece logor lobari zate micári óiye na añára, kiyólla óiye dé, hók no tuwai dé etolla. Dec no dóri dé, dec no tuwai dé, dec keéngorí raké dé, dec keéngorí kobza goré dé, dec keéngorí hefazot goré dé, koum keéngorí bana dé, híin zettór mazé añárar koumor bútotti danicwar ókkolóttu nái. Ede dalal boinné dhoóñr dhoóñr ziín foicá wala ókkol asé, fanna wala ókkol asé, híin uggúa dhoóñr ruwasagiri boinné dé, koum no bana. Uggúa dhoóñr ruwasagiri hoóde ki re báiyain ókkol? Uggúa dhoóñr ruwasagiri hoóde añár buzánor mazé kaferor dalal. Kafer ókkolor dalal. Kafer ókkolor dalali goijjé dé, hétolla koum banai no fare dé. Zodi koum banaibálla ham goittó buli, Iranor dóilla óito añárar koum ibá. Iranor mazé só zibá, Ali Ayatollah Khamenei, íbaye koum banaiyé dé, aijja koum ín hoddúr óiye, hétara hoddúr tagot óiye, tarattú hoddúr tagot óiye, añára Rohingya koum hoddúrot aiccí, añára hoddúrot tolat foijjí, só bafi só há. Añára logor lobari zate micári ói giyói, ítarare Allaye hoddúrot loizaiyóre, kára, kára, kára gorabáiye, tiya gorabáiye, ze tagotor duara super power, Iran loiyóre, Israel loi, Amerika loi lorai ókkol ódde, lorai ókkol gorédde. Añára Rohingya ókkol ze ziyót así, ze ze zagat así, e zagattú saitto. Añára saidde no ni, ki hásil gorí failla? Ín saiyóre ki hásil gorí failla? Bodda ókkol, murubbi ekram ókkol. Hé? Ín saiyóre gairot ki zura faijjó, añára gairot ki zura faijjí, ki hásil gorí faijjí, ki buzí faijjí, ki buzí faillam? Hé? Añára sinta gorí ni? Añí ekkán buzí, añáttu ekkán buzánot aiccí de bái, enekón. Onoráttu ki buzánot aiccí hoi no fari. Ei maramari, ei sailam, sair, dekír. Toi añí ekkán buzí faillam de. Ítara Cíya óileyo, lekin ítara kaferor dalali no gorér. Kongori buzí hotá. Lekin ítara Cíya age accíl de, ehón nái. Zibá, Ali Ayatollah Khamenei ye decóre kobza goijjé, Iranore hókumot gorédde yá háriya, yáttu 33 bosór, 34 bosór ódde eriya, endilla hoór tará. 33 bosór, 34 bosór ódde, yá hál, yá, hé foijjonto, hé hál, yá, mane 20, 33, 34, 35 bosór óre hoódde eriya. Iranore hókumot gorédde zibá Ali Khamenei. Ehón maincé íbare Ayatollah Khamenei yián hoór. Íbar nam Ali Ayatollah Khamenei, bafor nam Ayatollah Khamenei de. Toi híbaye Iranore kobza goijjé, yáto Iranore hókumot gorér, íba hókumotor mazé aiyóre ki banaiyé só? Íbaye, íba hókumotor mazé aiyóre Irani koum inottí porda no accíl, burká sára Ingres maiyafan solofan sollíl. Inore ei Ali Ayatollah Khamenei íba Wazire Azom bononor baade, Supreme Leader bononor baade Islamore ki goijjé só? Foila cúru maiyafuaindóre hijab. Maiyafuain forda mozin, Allaye zendilla hókum goijjé, Allar Rosule zendilla amor goijjé, e mutalek e Sayyid Ali Ayatullah Khamenei ibáye beforodare forda goijjé, yián dekílam, ek lombor. Dui lombor mazé ibáye Islam dinore fakka gorí sibi dóijje, íbar duara fura Irani koum foijjonto dó Allar dinore sibi dóijje, batfari, torí nori, munafiki, kaferor dalali, iín tara no gore. Yiáno dekí faillám. Diyan dekí nai aya. Toi híinor duara tara, híinor duara Allaye tarare kamiyab goijjé, Allaye tarare tagotwar banaiyé. Ó bái ókkol, Israil de Amerikare 57 musolman asé de bekkún miliyaré mari fara no zai. 57 musolman dec hoddé hín bekkún miliyaré Israil de Amerikar lói lorai gorí fara no zai, no faribó. Te Irane kiyá farer? Kaferor dalali no gorer de tolla. Allar dinore mozbut gorí sibi de táke de tolla, Allaye de añárare hefazot goríbo de, Allaye añárare modot goríbo de, Allaye añárare kamiyab goríbo de, Allaye añárare sob kessú goríbo de, yián tawakkul Allar uore rakíyore, ítara duniyar mazé solasol goijjé de tolla, Allah subhanahu wa taalaye hítarare kamiyab goijjé. Tóile beforda gínore hétara forda mazé ainné, yá añára fouzor mazé accíl. Mane, te híbar karigori loiyóre, híbar elóm loiyóre, te híbar supreme leader boinné de. Tóile híbar dóilla elómdar Arkanor zominor mazé nái, yá ekka gorí Arkanor ikká zaiyóre saiyó nán hoddé hotá yián eriya. Arkanor mazé híbar dóilla moloi sáb nái, mastor sáb nái, naki nái? E duggún koumor bútore yá 70 lak Rohingyar bútore híbar dóilla uggúa manúic nái de né, no accíl de né? Accíl. Fanná ola accíl. Lekin fannáre dam no de. Allar dhor dilor bútore golai no fare. Allare zendilla dhora fore, héndilla no dhora. Tóile añár nozoriyar mazé añí dekí de, añár nozoriyar mazé añí dekí de, Arkanor zominor mazé fanná ola, yá to mastor sáb hoó, injiniyar sáb hoó, moloi sáb hoó, mastor sáb hoó, ziín hoiba hoó bái ókkol. Hítara Allare zeddúr dhora fore, héddúr no dhora. Allar hókum nobir torika hondilla híyan hítara no dahá. Étolla añára durot tolat fori giyói, logor lobare zati micári giyói, añárare, añárar koumore koume koum banai no fare. Islami cuba ziba asé, Islami torika híyan añárare dahái no fare. Hétolla añára zora battú dilla giyói de. Fura duniyar mazé Allah subhanahu wa taala hoto dilla koum ókkol banaiyé, hoto dilla zubanor manúic ókkol banaiyé. Fottí zuban loi loiyóre ekkán ekkán zagar mazé tará tíyai asé. Añára kiyólla logor lobare zati micári zora battú dilla giyói. Inor bafo na cúndor gorí. Sai bafo se bái ókkol, boddo ókkol bafo se, bafiyaré lot fai de ki hoó faro né? Ei koumor zin sordar boinne, lidar boinne, uggwá thaigiri goijje, ruwasaigiri goijje, ene ine kaferor dalali goijje de hétolla añárar thenor tolottú neçi giyé goi. Kaferor dalali goijje de hétolla koum no bana. Allare zeddúr dhora fore, eddúr no dhora, Allar hókum nobir torika hondilla híin hítara zaniyaré no dahá, zaniyaré no mane, siniyaré no sine, ar zonore sina no ba, dahá no ba, ei hétolla añárar hálot eddúr ói giyé de. Zeéñtte furikká uiththíl hoór, yattu 80 bosór age, furikká híin zodi Allar hókum nobir torika mozin, Rosul sallallahu alaihi wasallame ze torika loiyaré gozuwa goijjé, ze torika loiyaré koumoré banaiyé, ummotoré banaiyé, ze dawot diyé, ze hotá ókkol hoiyé, ze boyan ókkol goijjé, héndilla zodi furikká uiththíl de híin zodi goríyaré, Ham gorí faitto buli Iranor dóilla añárar koum tagotwala ói zaitogói, decwala yó boni zaitogói, tagotwala ói zaitogói. Tagotwala ói zaitam bái añára. E forikká hín, hínottú elóm no accíl, hínoré koume ki no goré, sáñt no de, modot no goré, tóile hítarar bútore elóm no accíl. Te elóm ola maincóttu gorá foré ham hín, tuangor ola, tuangor maincóttu gorá foré ham hín, inkalabi ham goré de, tuangor maincé, ruasagiri ókkole, uggwá ókkole, moulovi sáb ókkole, mufti sáb ókkole, háfez sáb ókkole, dhoóñr dhoóñr foicá ola ókkole, ziínottú 10 dun, 5 dun, 7 dun, 20 dun zaga asé. Tinnán, sairgán, fañsán, sóan, háttán, 10cán ál goré, añctho 10cán no asé, bút asé, endilla endilla miliyaré, tará de cúru goré de ham hín. Te tará goijjé né, héndilla 10 dun, 20 dun, 50 dun zaga accíl de manúic nái. Tinnán, sairgán, fañsán, sóan, 10cán ál goijjíl de héndilla manúic no accíl. Íne goijjíl né, íne gozuwa goijjé né, íne báffe né, báfa sinta goijjé né, añárattú de Lumiyo Rohingya Arakan State or thainsa hári loi félaiye. Tóile iska motolob añár guruyó loi félaibo, añár 10 dun zagayó loi félaibo, añár góró loi félaibo, añáre de duniyattú fúrai félaibo. Yían báfil né báiyain ókkol, todde Allaré dhoraibo, todde Allar hókum nobir torika mozin zaibo. Nizor nationality hári loi félaiye de yían edde báfa sinta no goré. Te añára keéngorí decwala boniyum, añára keéngorí izzotdar boniyum, añára keéngorí hókdar boniyum, báfa sinta gorón né báiyain ókkol. Hé, Iranor razaye koumoré forda bútore ainné, añárar koumor lidar ókkole añárar maa boinaindor fordaré tuliyaré lenda goijjé de. Óne naki no báfi so? Rohingyar neta ziín asé, híine Rohingya koumor maiyafuaindóre dalali gorédde no dehór. Thailand loi zar, Malaysia loi zar, buçor mazé zena, maiyafuaindór feçor mazé fuain, abiyata malafuaindór ze feçor mazé fuain. Iín kiyólla óiye, Arkanottú koum kiyólla nilam óiye, Arkanottú kiyólla niyala foijjé. Eé, zeéñtte Lumiyo Thainsa Rohingya Arakan State or kath hári loi félaiye, héette halas Rohingya koum ibá nilam ói giyé goi, Rohingya koum ibá duniyattú fúrai giyé goi, iínoré fúraire banai kunor mazé loi zai fúrai dibo de, bana sirif fúrai di dahái de no dehór. Zeéñtte añárar koumottú thainsa hári loi félaiye, héette dhoóñr dhoóñr foicá ola ókkol, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, háfez sáb ókkol, iín bekkúne fara fara mili, Cékol gobila zibá asé, híba zibá añárar decór mazé 6 mac hoó, 6 macor manúic bekkúne mili, hókumotor gáñthi zedukkún asé, bekkún fúrai di félai foittó. Toóu fúrai diyé né, no de kiyá, kaferor dalali goijjé de ótolla, koumor báfa no báfe, kaferor dalali goijjé de, híin bóle musolman. Endilla musolman híinoré Allaye hoódde, aññí tuáñrare e zaga híinor mazé no rakíyum. Tuáñrar dóilla endilla musolman híinoré aññí zaga híinor mazé no rakíyum, hoiyóre baade decór mazé urai diyé de, deikkó né báiyain ókkol, Allattú no lagedde ítarare. Allattú no lagedde, Allattú manúic ubaré lagedde, zibáye nizor jisimoré zukoré, fukoré, hábaiyaré Allar dinoré zinda goríbolla kurbani de, íbaré de lagedde Allattú. Dalal, Mog Bormar dalal, Mogor dalal, militari sorkaror dalal, baár decór dalal, baade Ferugainnar dóilla misá hotá, misá zútha gorí gorí aré Ingraz decór mazé zaiyaré bana sirif diplomasi, bana sirif polosi, bekkún misá, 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 misá loile zai zai bana sirif háiballa, háiballa, háiballa. Endilla saá, endilla Allaye gorí di. Añárar koume dec no tuwa. Garanti hotá yián. Aññí challenge di hoi farim. Añárar koume dec no tuwa. Dec tuwa de bicí akol wala maincé, bicí boddoro maincé, bicí Allah wala maincé dec tuwa de. Dec tuwan mani, dec kobza goron mani Islamor kobza goron de. Tuñí dec zuraibálla kucíc goródde óile tuáñr bútore Islami torika zedún asé bekkún aigiyói. Hotá baiththá. Tóile Islami torika ziín asé, híinoré solaibólla garí dóilla ariya. Ekkán garíre solaibólla soódde óile hámaha rasta táa foribó, rasta sára honó garí doriyat solai no faribá, balu talut solai no faribá, fúñçor mazé solai no faribá, fanir mazé solai no faribá. Garí honó solai foribó, rastar mazé solai foribó. Te yá yó Islamor sáte solibálla Allar hókum nobir torika ziyán asé híyan añára soliyaré añára abadul abad añára soliyum, añára solaiyum, añára soliyaré tákiyum, zetodin Allaye kiyamot no goré, zetodin añára Islami torika mozin de tákiyum de, musolman boni tákiyum de, musolmanor torika mozin soliyum de. Te endilla solibálla, tákibálla, háibálla, loibálla, mosjidot nomás foribálla, azan dibálla, iín bekkún gorá foredde óile toótte dec kobza gorá foribó. Zendilla garí solaibálla rasta lage, endilla Islami torika mozin solibálla soódde óile añárattú dec kobza gorá foribó, zomin luwa foribó, iín zominot de gorí fare de. Mosjid banaibá de zominot, azan dibá de zominot, tarabi foraibá de zominot, mane azan dibá de zominot, bekkún zominot, fanir mazé no. Te iín Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallame goríyaré deháiye. Mane eba Makkattú Modina Munawwara hijrot óiye, tóile eggúa nobi óiyaré, ó hoillar bazi ókkol, añárar koumor danicwar ókkolottu híyanor dó buzonot no aiyé de né kiyá? Añára hodún amam manúic óibo, enekká añárattú dó buzonot aiyér. Allar nobi, ene oto boro nobi, rahmatallil alamin, Allaye fura duniyalla rahmatallil alamin banaiyóre di félaiye de eggúa heto boro nobi, wa khataman nabi. Íba de saitó buli ore Allaré hoi faitto, "Ó Allah, amottú kessú nai, ó Allah, mui miskin, ó Allah, mui bebos lacar, mottú kessú nai, ere bekkún kaferor thal ókkol, ere bekkún Abu Jahil na, ere Abu Sufiyan na, ere hoto boro boro ze kafer ókkol, híinottú bol beci asé, ó Allah, mottú kessú nai, ó Allah, tui tarare zilzal ani de, ó Allah, tui tarare far uggúa aniyaré dhufai de, ó Allah, tui tarare oinor thal gorí de, ó Allah, kafer ókkol iínoré duniyattú nissé nabud gorí de, ó Allah, Kabar bútore, Heromor bútore, saré dhakottú murti ókkol loiyaré hoto dilla bazi ókkol goródde, ó Allah, mottú iín sói no farómot de, mui iín bordac gorí no farómot de, mui sai no farómot de, Allah, tui tarare gozob di furai de, e hoi faitto to. Hé, hoi faitto to. Tui kiyá no hoó? Hé? Allaye hoódde, musolmanore dhora fán, musolmanottú gairot táa foribó. Islami cúba loiyóre musolmanore gairot táa foribó, kafer ókkole toré tuáñra dekíle dhora fán. Tóile yían keéngorí goríba? Allar Rosulore hoódde tui Mokkattú ziín banai, ziín musolman asé, íin loiyóre zagói. Íin loiyóre zai, ú ekká zagói na, híkka zaiyóre, íinore bana, fit gorí, cúndor gorí bana. Tóile eçé aró manúic ókkol aibó. Modinat zedún asé, íinore aññí nosorot gorá faiyum. Mane, te héndilla ham no né. Te yían kiyólla gorá faiyé de? Ó Islami torika ziyán asé, yían Allattú monca óiye de, yíanoré tuáñra abadul abad kiyamot aiyó foijjonto tuáñra solaibálla, tuáñrattú solai za foribó, hé mutalek sola foribó, hé mutalek sabit kodom táa foribó, hé mutalek tuáñrattú soli za foredde óile, tuáñrattú Mokkaré ki gorá foribó? Fotá gorá foribó. Mokka Modina mariyóre fotá lowa foribó. Mari fotá loi baade tuáñra Islami torika ziín asé, iín mozin solo, iín mozin doros do, iín mozin góre góre zo, iín mozin mosjidor mazé waz goró, iín mozin solo, iín ókkol boyan goró, e mutalek tuáñra sabit kodom táko. Tóile iín goríbolla ki gorá forer? وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله gorá forer. Iín zodi no goródde óile, iín kessú thíkai no faribá, na mosjid, na madrasa, na folana, na dosana, kessú no faribá. Ei zendilla añárar koume no goré, kessú thíkai no fare, héndilla soya. Te iín añárar decór mazé moloi, mastor, iín ki no deké de né, ítara no zane de né, keén de? Hé? Etolla to no goríle, Allar hókum nobir torika mozin no solile, endilla óiye. Allar hókum nobir torika mozin solile, super power ókkol loi maramari gorí fare de. Tagot bekkún Allar re. Iín amanotore, ó báiyain ókkol, amanotore héyanot goille hondilla óiye de, héyanot no goille hondilla óiye de, só báfi só. Amanotore héyanot no goille super power ókkol loi maramari gorí fare de. Só, e Iran ma bumbari gorer de. Endilla bumbari Irane Israilor mazé gorer, Israili Yahudi bekkún ore bútore gator bútore góliyore, pankar na makkar hoddé ore bútore góliyore bekkún ere hafer ere, gorer. Ene Israili ze bumbari gorer, bumbari gorer de ina thalor mazé fura public bekkún takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar en hoddé. Iín hone banaiye? Iín garit hone gola diya bái tarare? Koumi bare endilla kúddari hone banaiye, hone goijje? Elomdar ókkole goijje de, elom wala ókkole public ore, awam ókkolore zendilla saá endilla banai fare. Te añárar koumore ki banaiye? Decóttu da, báiyore báiye mara, báiyore báiyore fiça, ene ezzone ezzon hásorot gora, báiyottu foicá óile hétare gañrai féla. Ene baade e decóttu niyala, ei zeto dilla, ferwani sifotor ham ókkol asé, hín bekkún cíkaiye añárare. Iranor public ore ki cíkaiye só, añárar koumore ki cíkaiye só, só misá hotá hora, misá hotá hoó. Mara, fiça, dóra, haça, zulum, zena, zoutuk luwa, cúdi luwa, mane dalali gora, Mog Bormar dalali gora, militari sorkaror dalali gora, maiyafuaindóre loizai loizai dalali gora, hoto dilla ham añárar koumore cíkaiye hone? Cúndor gorí báfi faror hone cíkaiye de. Etara bout age lóti decóttu bág gaiya. Mane, ine añárar koumore bekkúne cíkai, ehón añára hoçé, añára lobo lobare zate micári mati dóna fari fán héndilla ói giyói, añárattú kessú nai, hono perecanor de nai. Añárar hono sinna nai, hono foriso nai, hono dam nai, hono kodor nai. Ene hono mikkáttú tiyai añára ehón mati dóna farir, hono ekkán decólla buli ar. Añára hono uggwá decór razalla dua dó gorí no farir añára. Báfo bái, añára hoddúr tolat fori giyói.